Welcome to Dan AIG YouTube. Apostle Alfred Uyinosa, the man wey dey talk am as e be, dey thank Edo State vigilante for making Edo State dey peaceful for people to celebrate Christmas. Make I leave you now, make you hear from Apostle Alfred Uyinosa. Hello, everyone. Good morning, good afternoon, good evening, depending on the location una for dey connect with me this morning. We go continue to dey appreciate Baba God for the wonderful things wey Him don dey do for our life, because na only one dey put road for where road no dey, and na only one dey talk word when e dey reach. Baba God, you do well, Twale. Yes, quickly this morning, kudos to Edo State Vigilante Security Network. Those guys, na God go bless una. This Edo State Vigilante, they don really do a lot of things for this state. Sanity, when e be say we celebrate Christmas, we no hear pem. Why? Because of the activities of this security network, because of this vigilante. Edo State Vigilante, I say kudos to una for the work una do. And I even get opportunity to move with some police. I will come dey talk, and they acknowledge the work wey the Edo State Vigilante dey do. They appreciate am. Say some area wey they no fit enter, this vigilante they dey enter. So if the Nigeria police acknowledge the work wey the state vigilante dey do, why we the citizen no go fit acknowledge them? So I go say kudos to the state security network, the vigilante. Una do well. All the zone, una for dey work, una for dey cover to ensure say we celebrate Christmas without running up and down, without running helter skelter. Na God go bless all of una. The leaders wey dey coordinate various units, na God go bless all of una. From our own end, I go continue to dey appreciate una for the work wey una dey do this season to ensure say we celebrate Christmas and people no run helter skelter. And one of the things wey happen, accident wey tanker take fall for Esanti Barrack, the vigilante na the first dey on ground to ensure say another motor no run into that tanker. We for hear say so many life was born on New Year, Christmas Eve. But we thank God say e na so e reach. And the state vigilante need more encouragement. They need more encouragement. You understand? But first of all, we must appreciate the work wey they dey do. E no easy. And I also discover say they no dey on payroll. They are not being paid. So I go dey use this opportunity to dey talk to the state government. Make they put this vigilante on payroll. Make they begin to pay them salary. Why? Because they dey risk their life to take protect us. E no easy. So the state security network, all of them should be captured and be placed on a monthly salary. They should be placed on a monthly salary. Just as they dey pay the ESMA salary, the state security network should also be placed on salary, because they volunteer themselves to take protect life of the citizen and property to ensure say our community dey good. So these guys should be encouraged. They should be placed on monthly salary. Most of them, they leave their wife. Most of them, they leave their business to ensure say crime reduce for our society. So me, I go dey beg the state government, put those guys on salary. They should be paid every month. Whoever dey in charge, they should start paying those security network. Then outside the Sienna, give it to them. They need Hilux van. You can know say most of them, they use their own private motor. They dey use their own private vehicle, which is not too encouraging. And you know say me, I dey talk am as e dey be. So the state government really need to look into that area to ensure say these guys are well paid. Because when they are well paid, they no go compromise. They no go dey do obubu yeye. Corruption go reduce. But the truth be say, they no dey perfect, but they be human being. You know, we know say people still dey wey go go put on vigilante shirt just to tarnish the image and the work of the state vigilante. We also know. Na so e still be for the Nigeria police. Na so e be for army. You understand? So there is no organization wey no get bad egg. So you no fit talk say because of one bad egg now, you come condemn the system totally. No. But I know say the state government dey support them. But we know, but they need to be placed on salary. They need to be placed on salary. Very, very important. Because when those guys is being placed on salary, you know what happen? They'll be encouraged. Their morale, government go boost their morale. So, go boost their morale. Yes, this one say, "I believe the governor have good plan for them." My brother, everybody believe, oh, and this is the time because most of them, they have been discouraged, whether we like it or not. Imagine people wey dey risk their life to take protect us. They need to be encouraged. Very, very important. They need to be placed on salary, even if na 2 2 naira, even if na 1 1 naira. E go dey very, very important. And I know say security trust fund dey. Make dem see how to fit enhance the security trust fund to take make sure say they encourage this vigilante. Very, very important. They need to be encouraged because every part of our city, we see them, they dey there, they dey put in their best. But we no go wait till say government go come out with their plan. Make we talk am as e dey be. Make e dey show am, make we talk am as e be, as e dey be. Now me I dey talk am. These guys, if not be for this vigilante, my brother, everywhere for red for this state. Truth no say make we no talk am. If not be for them, everything for red for this state. Me and you know, everything for red. So thank God say e no red now. So they need to be encouraged the more. So the government, please, make una look into the welfare of this vigilante. Their welfare should be looked into. Their welfare should be looked into. While we, the citizens, go also join hands with the state government to take encourage them so that they can do more. Because once their welfare is being looked into, they will be encouraged to do more because they dey risk their life for us. So we dey talk am as e dey be. We no dey talk because of sentiment. We dey talk am as e dey be. So I want to say kudos to the state vigilante. On behalf of my team, Heal Our Land and Talk Am As E Be, we want to say thank you. You guys are doing a nice job. We really appreciate una. If nobody appreciate una, acknowledge una, we from our own end, we appreciate and we acknowledge. So our vigilante, God go bless una. Una do well for the wonderful work una dey do. I know say so many areas still dey wey una need to cover. God go grant una wisdom. God go empower una. God go help una to fit take cover those areas. E no easy. E no easy. E no easy at all. So I want to say thank you. And God go bless all of una for watching over the city. You know, as God put hand for una back, una dey do the right thing. E no easy. So we go appreciate una. Kudos to the state security network, the vigilante, for the job well done. So we need more of this from you guys. And I believe that the state government will have to do the needful by placing you guys on salary. Very, very, very important. Very, very important. Tell friend truth, e no dey spoil friend. Community where good people for keep quiet, armed robber go become general overseer. What is not good is bad. So we go talk am as e be. So the state vigilante people need to be encouraged. They need to start paying them salary. Very, very important. If not be them, a lot of things for don spoil for this state. Talk am as e dey be. If not be this vigilante, things for don change. Things for don spoil. Nobody for even come and say he wan go do come out, he wan go do Christmas, because they go dey break everywhere. But notwithstanding, they are doing their best and they need to be encouraged. And I also know say dem need training. So our security network, vigilante, they need more training, more empowerment. They need more training. So these guys need to be trained the more. More seminars should be organized for them the more, so that they go really understand human relation. Because when they get human relationship, e go dey very, very good. So I believe say that this area, various organizations and other well-meaning Edos all over go need to begin to organize training and retraining, seminar, workshop for the security network, the vigilante. Very, very important, because Obona, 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 Iya one. When this hand wash this hand, hand go clean. So na so I want talk am reach this morning, and I want to say kudos to the state vigilante. Una do well for the work una do to make sure say everywhere dey calm for this Yuletide season. And I want to say thank you from my heart. I want to say thank you. Na God go bless una. Silver and gold I no get, but that one wey na the little one wey God still give me, na to thank una. Na make I see una do well. E no easy. E no easy. E no easy at all. E no easy o. We must really appreciate. We must appreciate the good work of the state vigilante. E no easy. I know there are so many challenges. They no go fit talk. There are so many, many challenges, but yet they are doing their best. 2 years ago, we know how this state be. Last year, we know how e be. Man of God. Hey, my guy, God bless you. Good morning, sir. Morning, Oga. Yeah, I just call you to appreciate una for the work una dey do for Edo. God bless you, sir. Una do well. We really, really appreciate una. Una do well. Una do well. Well done, sir. I dey on air now. I just call you to appreciate una. E no easy. Talk to Edo people. Una dey try. E no easy to work for 1 year without salary. E no dey easy to work with for 1 year when money no dey to run the expenses of the outfit. Yes. E no dey easy. See, yes, e end now. One grain of rice, I no fit give my people. Wow. A grain, I no say bag o. E no dey easy. Wow. E no dey easy to do this kind of work wey be say they no even dey talk wetin person do. So people, they no even dey talk am. Na wetin we no do well, na they still dey talk. Yes. E no dey easy say we too still dey fight ourselves. E no go dey easy. Because that na the most difficult part of it. Okay. I no believe say you yourself know say this work. When I start am now, I get people wey write how to say this work, how this work go about. Yes. Some people don come out and talk say, "Hey, no, this person wey dey lead am now, no be Benin person, he must be Benin person." Now I dey ask am say, me, I from Edo State. They say Edo State security network. They no say Benin security network. No. Cry no know language, no know tribe. No. Cry no know language, no know tribe. So those kind of things dey discouraging factor. Okay. I mention three things now. One, no expenses, no money to run expenses. Two, no salary. Three, no any sort of encouragement. And four, don't discriminate. Don't discriminate. Say this one no be Benin man, also na Benin man. But I come from Edo State. I am proud that I make Edo State this period. A lot of people dey go there, but they come Benin this period. Yes. We are proud about that. And every ember month for Edo State, these are the things we dey fear, we dey hear of accidents, armed robbing, and killings of cultists. All of these things, we use our God-given energy and wisdom to fight am to the end. You no go hear say cult kill people for Edo State again. You no hear say they appoint anywhere for Edo State. No. Yes. As we dey do fight crime, so na so we dey help to control traffic too for different corners. We make sure say people dey drive one way again as the best we can fit do. Yes. Even people dey first dey fight for us, why we dey stop them? We continue stop una. Crime na crime. I commend all people who follow me work. I commend all the people for Edo State. Take note, I commend every good people of Edo State. Everybody know where they belong to. Whether they belong to the good people or they belong to the bad people, and they don't work in here, and they call that type of thing. Na so. Yes, I also commend you, a strong advocate of wetin dey good. That make me dey call you the only man of God. Thank you, sir. Well, sir. Papa talk for hey. Yes, sir. God bless you, sir. I don join you go many movements. I don follow you do many meetings. Yes, sir. Sorry, I no fit come your place. Say you go hold us, go follow you eat and drink. Mona, God, the work I never fit see road. Mona create time o. I don cook rice and chicken put for ground. I trust you. I trust your government. Well done, sir. I think we get people like you wey reach you for Edo State. People dem don run for Edo State finish. You know, we should go get one and a half. That's true. One and a half. So all your friends, let me greet them o. Let me thank them. They dey hear you now. All over the world, they dey hear you. God go bless you, say hear wetin they do. God go bless you, say hear wetin they do. God go bless their mouth wey they talk good thing wey they do. Amen. Their ear no go hear bad word again. Amen. Anything they fit contribute to assist us, their pocket go dey full o. Amen. No be say I dey beg them, but anything they fit do for their people, make dem do. Na so. Because pikin no fit dey beg mama, make mama give am food make e eat. Na so. Person mama dey fry akara, no dey beg for garri make e drink garri. At all. If you go dey beg for garri, then no see the problem in that house. Na so. Na so I say this show. Thank you, my brother. Any question they give me, want make I answer you. Make they tell me the question, make I answer you. And the last question be say, I know say una operational vehicle. I know say the governor bring some Sienna out. E reach una hand? And they bring for come. A pinch of salt, you no go fit cook a full pot of soup now. How for one take reach una take fight crime? For the four Edo State. For the four Edo State, na four they give una how? No, they bring eight come. They say carry four give Edo North and Edo South. I mean, Edo Central. For the Edo, for Benin this side, we use the rest four. That, e no reach now. We need more vehicle. So even that one they give us, so we still dey repair with our own money, so I speak to you. Una still dey repair with una own money? Yes, I speak to you so. Okay, no wahala. We go talk am. They go hear. We go talk am as e dey be. I remain your boy, the same coordinator. Yeah, thank you very much, sir. God bless you, sir. Thank you, sir. Yes, sir. My people, una don hear from Obo Matt. You know say me, I dey talk am as e dey be. My governor, four motor wey you give dem no reach. Four motor for Edo South, Benin, e no reach. E no reach. So more vehicles should be given to the vigilante. Oluku ward, they need two. Kiadolo need two. Ugbowo need two. Na so e dey be. How four want to control Benin area? Only four motor. Bobai, if crime dey Ugbowo, dem dey come for back for Bobai. How dem take come? So my governor, the motor wey you bring come out, e no reach. We need more. Abeg, give them more vehicle. Give them more vehicle. Buy Hilux. Buy Hilux. Go Inos Motor. Governor, go Inos Motor. Go enter MOU with the Inos Motor to produce more Hilux. Share and give the security network. They need am. And for 1 year, these guys have worked without salary. So 2022 shouldn't be like that. So governor, place those people on salary in 2022. Put them on salary. They should be encouraged and they should be well paid. Very, very important. Because na who eat belle full dey fight crime. And if you want make dem dey fight crime now, dem go say, ah, dem collect money from people. Dem no pay dem salary. So me, I go dey talk am as e dey be. We no dey look anybody face. We no dey fear anybody. We dey talk am as e dey be. So governor, pay dem salary. Place dem on salary. Dem release more operational vehicle, and dem need to be empowered the more. You understand? They need to be empowered the more. They need more groundnuts. They need more gadgets. So that they go happy dey do this work. I just want talk am as e dey be. So governor, you don hear. Na four motor you give, dem no reach. You bring eight. You bring eight. Four go Edo North. Four dey Edo Central. How that one want take fight crime? E no reach. Oga governor, eight motor no reach. We suppose to dey talk about 20. 10 for Edo North, 10 for Edo Central. Then the Esan side need. Na so 10, 10, 10. Why? Then all the 18 local governments should be having three, three vehicle. There is money. Make una buy am. There is money. So, so far so good. And the state vigilante, una try. God go bless una. People like us go dey appreciate una because we know the work una dey do. And all well-meaning Edos, make we continue to dey promote wetin dey good. You know say no be any small thing. Hey, vigilante o, vigilante kill this person o. But the good wey dem dey do, una no dey talk am. So, but me, I will continue to dey front and support wetin dey good. And dem don also join together to make sure say we celebrate this Christmas on a grand style. Una do well. So na the state coordinator, na him call me down, call Obo. You understand? Na so e dey be. So they need encouragement. They need, their morale need to be boost. If you no boost their morale, go check foreign country. They pay attention to security men. Then the security men cannot put in their best. You cannot expect the vigilante to put in their best when they are not being paid salary. They can't put in their best. So for them to put in their best, they need to be encouraged. They need to be paid. They need to be placed on salary. So my governor, 2022, I know say you get plan. So I beg, we roll out the plan for them. Capture all of them. Their name should be on record. They should be put them on salary scale. Be paying their salary. Hey, God bless you. My people, na so I want talk am reach this morning. Na so I want talk am this morning. So those guys need to be placed on salary. E no easy. You no expect a man for 1 year dey guide the state with their own money, no encouragement, no encouragement. Then you go say make dem no take Ilalobo. Here Ilalobo. Go see the security for Ekosoni. Go see the way those vigilantes take gather themselves for Ekosoni. We no hear pem again. Go Ekosoni, Ekosoni is calm. Because they dey encourage themselves. Of course, our people for diaspora, I give una thank gboza. You guys are wonderful. If not be the encouragement wey our people for diaspora dey give them, my brother, e for don, everywhere for don tie wrapper, everywhere for don tie wrapper. So I dey talk am this morning, the state vigilante need to be encouraged. So 2022, they should be smiling, their wife should be smiling, their children should be smiling. Imagine people wey dey risk their life, dey guard us, they no dey on salary. How they want to take care of their wife? How they want to take care of their children? How? How? So I just want to talk am this morning, and I want to continue to appreciate the state vigilante. Una do well. I appreciate una. So the state government, put them on salary, place them on salary. Money dey. Money dey, money dey. Well, let me talk o. Una know say my matter no dey hard o. My matter no dey hard. No be today o. No be today. My matter no dey hard. So Na so I wan talk am reach this morning. My people, let's continue to support what is good and see how we can make Edo great again. When iwe ni wa be tie we no be here, iwe tie we no here. So my mu wa rokpa, we no dey fear anybody. Dead body no dey fear coffee. You understand? But we no go die now. We go talk am as e be. So governor, place them on salary. Those guys should be on salary. They should be on salary. They should be well paid and encouraged. So 2022, I want to hear say the government of the day has placed all the security network on salary. Then organize seminar to dey train them, to dey train them, train their wives, train their children. In fact, their children should be given scholarship. All vigilante, their children should be given scholarship. Na so e be. Then give open business for their wives. Well, na so I wan talk am reach. Merry Xmas and prosperous New Year to all my fans all over the world. I want to say thank you. Let's join together to make Edo great again. I just wan talk am as e dey be. Na so e be. Na do well. Bye. Abeg, help us share this video. If you never subscribe to Dan ARG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Nigeria. Make I leave you now with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan ARG YouTube.